Tapi bisa lalu motor ya? Iya. Ya Allah. Bunda, ya Allah. Tak bisa aku cek HP dah ya. Licin iko mah ya. Tunggu, Nak. Tunggu, Nak, cantik, ah. Tunggu, Nak. Tidak bisa masuk, ya. Takut, ya Allah. Ni, berapa buah tu, ya, ha? Astagfirullahaladzim. Tidak juga tu, tengok tu, masuk ke jurang juga tu, ha. Astagfirullahaladzim. Deh. Ya Allah. Deh. Deh, ya Allah, hati-hati ya. Tuh. Udah ya, takut ya. Deh, tuh, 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 tuh.